Apa legacy yang ada di otakmu apa sih? Apakah harus sempurna? Apakah harus tanpa celah? Dia diem, gua baru ngomong. Gak bisa dia ngorok. Dia ngorok. Harus dibangunin. Gak bisa tersinggung gua. Iya, Orang gua lagi ngomong dia kakak gitu gak bisa gue. Iya, enak dah. Gua dan Arab tersinggung. Tersinggung, ya kan? Lu tersinggung, tuh lihat. Kurang ngajar sama orang tua. Gua dan Arab tersinggung. Sorry ya, Blay. Nah, diam. Udah. Legacy, ya legacy maksudnya ini kan sesuatu yang Bentar, Bang. Guys, korok kayak gini kecilin dikit. Gak bisa. Jujur penguasa malam ya. Midas tuh lu sih. Midas kita hanya Coba berubah posisi. Berhenti kan? Oke. Nice operator, nice.